Warahmatullahi wabarakatuh. Let us start our majlis today with Suratul Fatiha. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive our sins. May Allah subhanahu wa ta'ala purify our intentions. May Allah subhanahu wa ta'ala clean our hearts. May Allah subhanahu wa ta'ala unite our hearts. May Allah subhanahu wa ta'ala put barakah in this majlis. May Allah subhanahu wa ta'ala always grant us His redha in dunya and akhirat insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Illa harutin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa liman dakhala fi baitihi kiram ajma'in. Syai'un ilahi lahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Let us raise our hands and make dua to Allah Subhanahu wa taala. May Allah Subhanahu wa taala accept our doa insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aftah alaina bi futuhil arifin wa faqihna fid din wa alimna ta'mil wahdina ila sawa'i sabil. Allahumma rzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifzan mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin fi afiyatin ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'ah wa amalan salihah wa qalban khashi'ah wa rizqan halalan thayyiban wa barakah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala nabil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim tasliman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. All praises to Allah Subhanahu wa taala for the nikmat of Islam, for the nikmat of iman, for the nikmat of ihsan, for granting us His tawfiq, for us to be able to meet today, for us to be able to get connected today, for the sake of Allah Subhanahu wa taala. May Allah Subhanahu wa taala be the witness for us to meet today for His sake. And we will also separate later for the sake of Allah Subhanahu wa taala. May Allah Subhanahu wa taala gather us among the people that will get the shade of Allah Subhanahu wa taala in akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, we are in the blessed month of Rabiul Awwal. Alhamdulillah, yesterday or just before Maghrib, it was 12 Rabiul Awwal, one of the special days in Islam, whereby it is the birth date of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. It's very important for us to be happy during this day. It's very important for us to increase our taqwa to Allah Subhanahu wa taala. It's very important for us to express our love, to express our miss, to express our appreciation towards Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because without Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, there will be no Islam, there will be no Salah, there will be no Quran, there will be no remedy to soften the heart, there will be no medicine to cure all the illnesses that is in our hearts. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is a blessing. Is a biggest blessing. Rahmatan lil alamin wa nura. So it's very important for us to have that connection. Among the words of our teacher Ustaz Mukhtar, berselawatlah sampai hati kamu tersambung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, kita boleh makan sampai kenyang. Kita boleh minum sampai tak haus. Tapi kita juga boleh selawat sampai tersambung hati kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usahakanlah. Hadirkan hati itu untuk rasakan dalam setiap selawatmu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kurang rasa, kita kurang menjiwai, kita hanya mengucapkan dengan lidah dengan kata-kata. Bagaimana hati kita tak tersambung?
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apabila kita berselawat, berselawat. Kita sepatutnya rasa dekat, rasa dekat, rasa dekat. Rasa mesra, rasa mesra, rasa mesra. Rasa khusyuk, rasa khusyuk, rasa khusyuk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam kita berselawat, it does not matter how many times we make selawat. You can tell me 1,000, 2,000, 3,000, 100,000. But what matters is the reply. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. When you say Assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, there will be a reply. Because Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, when you give salam, it is sunnah to people. Always be the first to give salam. Don't wait for someone to give salam to you first. Because you think you are more learned, you think you are more alim, you think you are more pious, you expect people to respect you. You expect people to give you salam first. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is always the first to give salam. Whoever he approaches, he will give salam. Rasulullah tak pernah sombong. Tak pernah ketepikan orang. Rasulullah SAW seseorang yang berkasih sayang dengan sebesar-besar kasih sayang. Orang yang dia tak pernah jumpa sallallahu alaihi wasallam, tetap dia sayang. Tetap dia cinta, tetap dia doa pada tiap-tiap malam. Pada satu malam, Sayyidina Aisyah dengar Rasulullah SAW mendoakan beliau. Ya Rasulullah, Sayyidina Aisyah bertanya, adakah ini doa kamu bacakan untuk aku? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, bukan hanya untuk kau ya Aisyah, tapi aku membaca doa itu untuk setiap umatku pada setiap malam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menangis setiap malam untuk umatnya. Berapa banyak kali kita nangis untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita mengharapkan syafaatnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kala kita mengucapkan cinta kepada seseorang dan orang tu tanya, apakah buktinya? What is the proof? Kalau benar buktikan. Jadi tanda kita, bukti kita untuk menzahirkan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah betapa banyak selawat kita ucapkan setiap hari. Setiap tengah hari, setiap malam, sebelum kita tidur, sebelum kita makan, apabila kita sakit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berapa banyak? Makin banyak kita ucapkan selawat, makin dekatlah kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya di dunia tetapi di akhirat. Allahumma salli ala Muhammad. Antara tanda seseorang itu mempunyai hubungan rapat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berapa banyak sunnah yang dia mengamalkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sunnah yang simple-simple. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Memakai songkok, memakai baju putih hari Jumaat, menggunakan siwak, memulakan dengan tangan kanan, minum ketika duduk, minum dengan 3 teguk, baca Bismillahirrahmanirrahim. Dia memperhatikan setiap perbuatannya dan dia ingat Nabi Muhammad SAW. Beliau sedar bahawa ini adalah sunnah Nabi Muhammad SAW. Masya Allah. Jadi dia punya rujukan, dia punya role model, dia punya idola adalah Nabi Muhammad SAW. Dia tak malu pakai songkok, dia tak malu pakai jubah, dia tak malu gunakan siwak. Masya Allah, pada zaman sekarang kadang-kadang kalau siwak orang kata unhygienic. Nabi Muhammad SAW adalah seseorang yang paling bersih, paling rapi, paling handsome, paling wibawa. Allahumma salli Muhammad. Tapi kita remehkan siwak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Siwak ini antara fadilatnya, dia akan memudahkan seseorang untuk mengucapkan la ilaha illallah apabila dia nazar. Allahumma salli ala Muhammad. Man akhir kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, maka masuklah di syurga. Jadi untuk mudahkan proses itu, untuk mudahkan perjalanan itu, gunakan siwak. Dan apabila kita gunakan siwak dalam solat kita, solat itu akan melipat ganda 70 kali ganda. Masya Allah, tabarakallah. Solat tanpa siwak, 1 point. Selawat dengan siwak,
70 point. Alah, point tak main lah Ustaz, kita tukar duit. Solat dengan tanpa siwak $1. Selawat dengan siwak $70. Banyak tak? Awak kasih budak primary 6 $70. Happy tak dia? Duit raya. Mesti happy. Tapi kalau Allah yang kasih ganjaran 70 setiap solat, Masya Allah, kali 5 dah berapa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mathematics 5 times 70 350. 350 lipat ganda. Lipat ganda tu Allah sahaja yang tahu apa tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak boleh bayangkan apa yang Allah sediakan apabila kamu agungkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kamu memuliakan seseorang yang paling mulia, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu akan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi mempereratkan silaturahim antara satu sama lain. Those who pray together, stay together. Those who tadarus together, stay together. Those who make zikir together, stay together. Tapi bagaimana kita punya hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka untuk mempereratkan hubungan itu, banyak-banyak selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam-macam selawat ada. Yang paling simple, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi ambillah peluang ini, rebutlah peluang ini, bukan pada bulan Rabiul Awal, tetapi pada setiap hari. Jadikanlah selawat itu amalan harian kamu, makanan harian kamu, untuk kerohanian kamu, supaya kamu tidak akan rasa sedih, supaya kamu tidak akan rasa bingung, supaya kamu tidak rasa risau, supaya kamu sentiasa terpandu. Bagi seseorang yang tidak ada guru, tidak ada seseorang yang membimbingnya, banyak-banyak selawat, insya-Allah dia akan dibimbing. Allah akan hantarkan seseorang untuk membimbing dia kepada jalan yang benar, guru yang benar, yang akan betul-betul tarbiyahkan beliau, keluarkan beliau daripada kegelapan ke cahaya. Masya Allah, tabarakallah. Itu tugas seseorang guru, dia mengeluarkan anak muridnya daripada kegelapan kepada cahaya. Jangan daripada kegelapan ke tempat yang lebih gelap. Apabila tempat itu tempat yang gelap, tak akan nampak apa-apa. Maka takut-takut amalan tidak diterima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Takut-takut kita tidak mendapat ilmu yang manfaat. Apakah tanda ilmu yang manfaat? Ya syabab, ilmu itu merendahkan diri kita. Kita jadi more humble. Kita memandangkan diri kita ni banyak kekurangan. Kita tidak melihat orang lebih rendah daripada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seseorang tidak akan rasa lebih sombong ataupun rasa lebih besar dengan orang lain apabila dia mempelajari ilmu yang manfaat. Ada dua ilmu, ilmu yang manfaat, ilmu yang tidak manfaat. Jadi apabila kita belajar, kita rasa lebih rendah diri, kita rasa lebih humble, kita rasa kita lebih perlu belajar ilmu agama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi itulah tanda-tanda ilmu yang manfaat. Guru tu mengajar kita untuk be more focus to our hearts. Kita lebih melihat kekurangan diri kita sendiri. Ingat, pekerjaan yang paling mudah sekali adalah mencari kesilapan orang lain. Pekerjaan yang paling susah adalah mencari kesilapan diri sendiri. Jadi janganlah kita jadi orang yang suka cari kesilapan orang lain. Janganlah jadi orang yang suka cari kekurangan orang lain. Kita banyak kekurangan lah. Kita banyak mistake lah. Rectify your mistakes and get close to Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi step yang pertama, seseorang itu ingin kembali pada Allah, mungkin kehidupan dia agak chaotic, mulakan dengan taubat yang utama, taubatan nasuha, dan selepas itu banyak-banyak selawat. Di situ Allah akan pandu diri seseorang itu untuk ke arah ilmu yang manfaat, kepada adab dan akhlak. Yang paling penting kita nak ikut sunnah, ya syabab. Ikut akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah para sahabat,
Orang-orang yang berada dalam zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tertarik dengan agama Islam kerana akhlak. Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mihdar menyatakan, ad-da'wah fil Islam bil akhlak. Dakwah dalam Islam adalah dengan akhlak. Budi pekerti yang mulia, sopan santun, saling menyayangi, mengasihani, saling mendoakan antara satu sama lain, sama-sama membangunkan. Dia tak merendahkan, dia tak menghancurkan, dia tak judge. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa berakhlak, beradab, hatta beliau sallallahu alaihi wasallam akan duduk dengan orang-orang miskin. Rasulullah tak pernah memandang sesiapa dengan kehinaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah mendoakan keburukan. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah berputus asa untuk sampaikan risalah yang diturunkan, yang diwahyukan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Ini semua pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apakah pengorbanan kita untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita dikenali, supaya kita adalah peluang untuk mendapat syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handphone awak boleh kasih syafaat? Awak selalu luangkan masa dengan handphone, boleh kasih syafaat? Allahumma salli ala. Hawa nafsu awak boleh kasih syafaat? Awak dengar kata hawa nafsu awak, syahwat awak, dia boleh kasih syafaat? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duit yang banyak yang awak kejarkan, awak ketepikan solat, awak lambatkan solat, awak kerjakan dunia, adakah duit-duit itu akan kasih awak syafaat? Adakah duit-duit itu akan angkatkan azab kubur nanti? Masya Allah, tabarakallah. Jadi tidak salah untuk kita ada dunia, tapi jangan sampai lalaikan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada bulan Rabiul Awal ini kita pay closer attention on establishing the relationship with Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tinggalkanlah maksiat. Ikut akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikut adab. Allahumma salli ala sayyidina. Okey, baik. Saya akan share screen. Siapa boleh baca untuk saya ni? Saya lihat nama-nama siapa. Allahumma. Ifan Saya Radhi. Ustaz, saya nak baca. Siapa tu? Oh, itu tidak silap saya Aiman. Aiman nak baca? Boleh Ustaz. Okey. Baik, baik. Baca. Bismillah. The love of Rasulullah SAW for the youth. Example of patience. Test of poverty on the Okay. All times, the seeker is put to test and endeavor hardship of poverty, neediness, and the narrowing of channels of provision. Then in such a situation, he should thank Allah. In fact, consider it as a great blessing, as life on earth is an adversary that Allah presents it towards his enemies, and he deflects it away from his proteges, saints, Alawiyah. So let him be the seekers, thank and be grateful to Allah, the benevolent, for making him resemble and following the footsteps of his prophets, saints, and pious devoted righteous servants. It is not the leader amongst the messengers and the best of creations, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May Allah's blessing and peace be upon him, used to tie a stone to his stomach out of hunger. In situations, 2 months and more would pass while no fire would be lit in his house, neither for cooking nor for any other purposes. He survived on dates and water. Once he had a guest and wanted to serve him something, so he sent a helper to his 9 houses
to see if there are any foods to be served, but none was found for him to serve his guests. On the day he died, his armor was still pawned with a Jew for a measure of barley, which was on that day was all that there was to eat in his house. So, dear seekers, let your earnest desire for worldly life be just a piece of cloth to cover what should be covered, outright, of you. Just a bit of permissible halal food to allay your hunger only. Beware of the deadly poison of longing of luxuries and pleasures of this worldly life. That is to be alluding to the pleasures of its lower desires. And thus, be envy of others who are conferred and enjoy the good life. Then remember that later they will be asked about the favors granted to them and to account for what they took and had enjoyed its lowest pleasure. If only you knew the hardships they will have to endeavor and the bitterness they will have to swallow, the troubles and anxieties that they will have to carry in their hearts and breasts, all of which comes from pursuing worldly life and devotions to it and guarding it carefully, then you would see clearly that this far outweighs the pleasures you enjoy. If indeed it can be said that those are really pleasures. It is enough for you to repel from the loving worldly life and to lead a life of abstinence and asceticism, zuhud, knowing that in Qudsi, Allah the glorious said, Aziz, please baca. Baca the translation. You just read the Translation. Okay. And were it not that all men might become of evil way of life, we would provide for everyone that blasphemes against Allah, most gracious, silver roofs for their house and silver stairways on which they go up, and silver doors to their house, and thrones of silver on which they would recline, and also adornment of gold. But all these were nothing but conveniences of the previous life in the hereafter. In the sight of thy Lord is for the righteous. The messenger of Allah, sallallahu alaihi wasallam, may Allah's blessing and peace be upon him, said, the world is the prison of believers and the garden of disbelievers. It had been worth the wing of mosquito to Allah. He would never have allowed a disbeliever a sip of its water. And to know that since he, the glorious, created it, he has never looked at it. Right. Jazakallah khair. Barakallah fikum, Ya Aiman, for the recitation, which I feel that is full of enthusiasm. Ya Allah subhanahu wa ta'ala bless you dunia akhirat insyaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala nabil hashimi Muhammadi wa ala alihi wa sallim tasliman. Jazallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahlu. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fil yawmi mau'ud siran jahan fi dunya wal ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ad-duril azhar wal yaqutil ahmar wa nuril azhar wa sirril akbar. Alhamdulillah. The title of our session today is called The Love of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for the youth. Ya Shabab, you know that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loves all of you. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam appreciate every single one of you. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has high hope for every single one of you. Never put that down. Never put that aside. Never disappoint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sees every big potential in every youth. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam will have special time to sit down with the
with the youth and talk to them. That was how Rasulullah appreciated the youth. He listens, he sits down, he makes time. You and I know how precious time is. But Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, because he loved the youth, he knows that the youth are the future. It's not only his ummah, but it's going to be the next generation. Therefore, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loves the youth. So never disappoint Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You might disappoint your friend, you might disappoint your classmate, you might disappoint the people around you, but never disappoint Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The biggest disappointment is when you disappoint Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man la yarham saghirana. You are not among us. Who are not among us? Those who do not love the youth. Masya Allah. We pernah dengar kata pepatah ini, menghormati yang tua, menyayangi yang muda. Ini hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So there is greater emphasis to be soft, to care, to appreciate the youth. Because they are going to be the next generation. We always talk about pelapis. And we do not want to have pelapis yang muka handsome, muka lawa je. Tapi berakhlak, beradab, bertakwa yang soleh, soleha. And it starts from your young age. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. It's not that after your secondary school, barulah nak belajar ilmu agama. Barulah nak cari guru. Start young. So that you are protected from all kinds of maksiat. So that you are protected from the wrong knowledge. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So that your heart will be at a state that is acceptive of knowledge. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang-orang muda ni nak kena banyak beramal. Orang selalu cakap, orang-orang dulu banyak beramal, kurang cakap. Orang-orang sekarang banyak cakap, kurang beramal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita nak kena ubahkan itu. Ialah kita jadi orang yang banyak beramal. Minta maaf. Boleh saya dapatkan sesiapa tu boleh offkan dia punya, mute dia punya sound. Sebab mungkin akan mengganggu kita punya kelas. Terima kasih. Barakallahu fikum. Jadi rebutlah peluang untuk gunakan tenaga awak, untuk gunakan kekuatan awak untuk sampai kepada Allah, untuk sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wali-wali Allah menyatakan kalau seseorang itu, para salafus salih menyatakan kalau seseorang itu dalam satu minggu tak mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bukan seorang murid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. In one week, if you don't dream about Prophet sallallahu alaihi wasallam, means you are not a murid. Allahu akbar. Tanya kita, pernah tak mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Next question, nak tak kita mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jangan memperkecilkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Jangan memperkecilkan akhlak. Jangan memperkecilkan adab. Every single action will open that door to be able to see Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Then the love of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for the youth, not only he sallallahu alaihi wasallam talk to them, he also trusts them. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Rasulullah trust the youth. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Trust is a very big thing. Sometimes people say, once you break my trust one time, I will never ever trust you again. Right? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So among the first
young people or teenagers that embrace Islam, yang memasuki Islam adalah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali was the first youth to embrace Islam. Masya Allah, tabarakallah. So during the time of Sahaba when the kafir wanted to kill Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, before Rasulullah sallallahu alaihi wasallam went to Gua Thur with Sayyidina Abu Bakar. They know that the kafir will come to the house of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Who did Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ask to just lie down at the bed to show that Rasulullah was sleeping sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam chose Sayyidina Ali. Why? A young person. Why Rasulullah want to sacrifice a young person? Allahumma salli, so that Rasulullah can save himself, because Rasulullah trusts not only in youth but trust in Allah that Allah will protect this youth. Fair enough, when the kafir entered, when they say it's not Rasulullah, it's someone else, did they kill Sayyidina Ali? No, because Rasulullah make dua for Sayyidina Ali so that Sayyidina Ali will be protected and Sayyidina Ali will not be killed. Allahumma salli ala Muhammad. That kind of trust, that kind of love, that kind of certainty he have for the youth. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Among the Sahabah that served Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was Anas bin Malik. He khidmat. He was with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for 10 years. Bersama-sama Nabi. Whatever Nabi Muhammad needed, he was there on standby. Khidmat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. He was loyal. He was very close with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He had priceless moments with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan best hidup dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. But the most beautiful thing throughout those 10 years when Sayyidina Anas bin Malik was with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he said that Rasulullah never ever scolded him. Not even once. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam never ever raised his voice to Anas bin Malik. Masya Allah. Even though Anas bin Malik might do some mistakes, might have some shortcomings, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam never scolded him, never raised his voice. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam respected him despite he is a young guy. Masya Allah. Rasulullah made it easy for Anas bin Malik to do khidmat. And those 10 years was the best moment of the life of Anas bin Malik. Masya Allah. Usia remaja dah bersama Nabi. Dia membesar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imagine, dia 15 years old, dia besar 10 tahun sampai 25. Solid with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam every day. Masya Allah, tabarakallah. And Rasulullah doa for him. Those 10 years bukan main-main. It's not going to put to waste. Rasulullah doa for him. He lived until 103 years and have 80 children. Masya Allah. 80 anak berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia khidmat dengan Nabi. You might think that, Allah, you wasted your youth age lah. You should enjoy what? You should spend time with your friends. Go karting, bowling, cycling, apa lagi? Ling. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Enjoy. This is the time. This is the moment you should try. Venture out. Do the norm. Be part of the team. Be cool. At least you try. You only live once. You only be in secondary school 4 years, 5 years. After that, you graduate. No more secondary school. So try it out. Inside the school toilet. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berani cabar Allah. Berani cabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam because you want to be cool in front of your friends. You want to be accepted, but you do not worry whether or not you'll be accepted by Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. When you see him in akhirat, will he know your name or not? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Anas bin Malik confirm. He did not waste his youth age. So if now you are at this age and you think that you are wasting time in learning knowledge, no, that is happiness for you. When Allah already opened your heart to be close to Islam,
to be close to majlis ilm, thank Allah Subhanahu wa taala. Thank Allah if Allah Subhanahu wa taala has showed you a teacher in your life during this period of time. Because it is the most difficult stage where you battle with your nafs, with your shahwat. Your shahwat is very dahsyat. And this is the peak. What more when there is no supervision? What more when there is no advice? What more there's no salat? What more there's no mujahadah? You get further and further away. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. This is reality, my dear brothers and sisters. So for Anas bin Malik, he was fortunate to spend his youth age, his teenage years with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and he had knowledge and he had a long life. Ya Shabab, know that if you sacrifice for the sake of Allah, Allah will give everything that He loves to you. Allahumma salli ala Muhammad. So don't worry. Don't worry about your worldly things. Allah akan uruskan kehidupan orang-orang yang saleh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So give your best, do your best in your ibadah. Fight your nafs. Apa-apa, kuncinya apa? What is the most basic thing that you need to have in your mind is to cari ridha Allah. Rasulullah will be proud of you. Everyone, touch your heart. Ask yourself, is Rasulullah SAW proud of me? You look at what you have done in the past. What are your sacrifices you have made for Rasulullah SAW? Ask yourself now your current state. Adakah Nabi Muhammad akan bangga dengan aku? So use that as something to motivate you to make a lot of selawat, to tinggalkan maksiat, to get the right knowledge, to find a teacher, to be guided, to clean your heart. Sebab tidak akan seseorang itu jumpa Nabi Muhammad SAW kecuali hatinya sangat bersih dan suci. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita nak jumpa Nabi Muhammad nanti ke akhirat. Cara yang terbesar adalah waktu muda awak ni. Ingat Nabi Muhammad sangat sayang awak. Jangan hancurkan itu kasih sayang sebab hawa nafsu awak. Sebab awak tertipu dengan dunia, dengan kepalsuan dunia awak tertipu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So take the love of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, take that rindu of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to do more and more ibadah, to get closer to Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. And that requires a lot of patience. Sabar. Sabar ni 3 huruf aja. Dia sama dengan zikir, zakar. Kalau sabar, sadbaro, sabar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan kita tahu kan ayat Quran, innallaha ma'as-sabirin. Mudah untuk diucapkan, susah untuk dirasakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sabar ini adalah at that particular time when you are tested. What is your response? What is your reaction? Do you remember Allah first? Sabar ada macam-macam. Sabar dalam melakukan taat. Sabar dalam menghadapi ujian. Sabar untuk jauhkan diri daripada maksiat. Allahumma salli ala Muhammad. Mungkin seseorang itu boleh sabar. Dia istiqamah dalam solatnya, kewajipannya. Tapi dia masih tak sabar untuk tinggalkan maksiat. Allahumma salli ala Muhammad. Masih terjatuh. Jadi dia nak kena memperbaiki dirinya. Sabar bukan hanya sabar ketika marah, berdiam ketika marah, tapi dengan apa yang kita sebutkan tadi. Masya Allah. Dan kita sedia maklum bahawa orang yang paling kuat bukanlah orang yang boleh wrestle, tetapi orang yang paling kuat adalah orang yang boleh menahan marahnya. Allahumma salli Muhammad. Kadang-kadang orang marah tu dia akan jerit, dia akan tumbuk, dia akan pukul, dia akan maki, na'udzubillah min zalik. Tapi Nabi Muhammad SAW tak pernah tinggikan suaranya walaupun marah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada para sahabat datang kepada Rasulullah SAW minta nasihat.
Apa nasihat Rasulullah SAW? La taghdab. Janganlah marah. Dia minta lagi. Ya Rasulullah, nak nasihat lagi. La taghdab. Jangan marah. Sampai 3 kali. Sebab sahabat ini dia suka marah. Masya Allah. Jadi every sahabat tu Rasulullah is aware. Dan Rasulullah SAW akan kasih medicine ni. Masya Allah. Jadi sabar ni adalah sesuatu perkara yang sangat-sangat rapat dengan kehidupan kita. Dan apabila kita diuji oleh Allah itu tanda Allah telah pilih kita untuk naikkan darajat. Allah dah sediakan kita untuk diberikan ganjaran. Maka bersabarlah. Tunggu, nantikan pembukaan. Nantikan itu hadiah yang Allah akan berikan kepada kamu. Tapi susah tak tu sabar? Memang susah. Sakit tak? Sakit. Pedih tak? Pedih. Terluka tak? Terluka. Tapi Allah tetap ada kat situ. Allah tak pernah tinggalkan. Manusia akan tinggalkan awak. Manusia kadang-kadang dah tak ada manfaat lagi dia tinggal awak, dia tinggalkan awak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi Allah tak pernah tinggalkan kita. Sebab Allah nak kita tahu apa tu sabar tu. Apa tu sifat kebergantungan tu. Kita nak kena gantungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi example of patience, test of poverty and the people of patience. At times the seeker is put to test and endeavor hardship of poverty, neediness and the narrowing of the channels of provision. At times Allah Subhanahu Wa Taala, a seeker will be tested dengan kemiskinan, kekurangan, keperluan harian dan sebagainya. Kadang-kadang kita kata seseorang tu belajar agama, oh dah tak ada future lah dan sebagainya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh, awak meluangkan terlalu banyak masa di masjid. Awak meluangkan terlalu banyak masa untuk ibadah. Kurangkanlah sikit. Allahumma salli ala Muhammad. Tak apalah baca Quran seminggu sekali cukup. At least awak baca. Tak apalah, tak payah nak bangun malam-malam solat tahajud, penatkan diri aja. Awak masih muda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita tak yakin. Kita punya keyakinan kurang apabila kita kedepankan akhirat. Ketahuilah, apabila kita kejar akhirat, dunia akan kejar kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ya para murid yang sedang menuju kepada Allah untuk memperbaiki diri, untuk mensucikan hati dan jiwa awak itu, teruskan, jangan stop. Sebab nanti ada bisikan-bisikan was-was yang kata, nanti tak cukup ini, tak cukup itu. Tapi Allah yang cukupkan. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Seseorang yang membaca ini 7 kali, Allah akan cukupkan segalanya walaupun dia percaya atau dia tak percaya. Baca 7 kali. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Masya-Allah. Allah akan cukupkan segala-galanya, zahir wa batin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Then in such a situation he should thank Allah and in fact consider it as a great blessing. So apabila kita dah tahu itu ujian, kita bukan komplain dengan Allah, ya Allah, kenapa aku kena diuji macam gini? Kenapa bukan orang lain? Why me? Life is so unfair. Tapi change it to, thank you Allah for choosing me. I know this is a test and I know you will reward me. I know you will give me a way out. I know you love me. Baik sangka dengan Allah. Baik sangka, semua perkara akan jadi baik. And awak akan dapat hikmah. Dalam setiap ujian, kalau dia jauhkan awak daripada Allah, ia dinamakan musibah. Ada ujian, awak lebih banyak buat maksiat. Ada ujian, awak pandang yang haram lagi. Awak tinggalkan solat. Awak tak beramal lagi. Makin jauh. Itu dah jadi musibah tu ujian tu. Kalau awak tak buat apa-apa, 2 kali ujian. Awak dah tahu, alamak, I'm tested and I'm getting further away. And you do nothing about it. Itu lagi satu musibah. 2 in 1.
Tetapi kalau ujian tu datang, it becomes a wake up call. Awak tahu awak dah banyak waste time. Awak tahu yang awak dah banyak ketepikan Allah dan awak kata, now is the time I return back to Allah. Now is the time I seek knowledge. Now is the time I make amal. Now is the time I make a lot of salawat. Now is the time for me to get close to Allah. And I want to stay away from all kinds of maksiat because I know that Allah will make it enough for me in dunya and Allah will give me success in dunya and akhirat. Therefore, that is called hikmah. Jadi ujian yang dekatkan diri kita dengan Allah, hikmah. Ujian yang jauhkan diri kita daripada Allah, musibah. Moga-moga Allah jauhkan kita daripada musibah ini. Musibah bukan hanya tornado, bukan hanya volcano eruption, bukan hanya tsunami. Tetapi awak tak buat apa-apa untuk dekatkan diri dengan Allah, itu pun musibah. Awak jauh dengan Nabi, itu musibah. Di dunia akhirat. Awak bayangkan nanti ke akhirat awak tak jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Nabi Muhammad tak kenal kita sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Sebab kita tak pentingkan sunnahnya. Ingat sunnah yang utama, akhlak dan adab. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang di dalam tu ikut akhlak sunnah yang di dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifat kasih sayang, sifat maaf, memaafkan, sifat kasihan, ihsan dan sebagainya. As life on earth is an adversary that Allah presents it towards his enemies and he deflects it away from his proteges, saints, awliya. So let him, the seeker, thank and be grateful to Allah, the benevolent, for making him resemble and following the footsteps of his prophets, saints, awliya, and pious, devoted, righteous servants. Jadi kita ada orang-orang soleh dalam kehidupan kita, ikutilah beliau. Seseorang wali Allah yang bernama Kiai Asrari Al-Ishaqi, beliau menyatakan, duduk dan mereka tak dapat ikut semua, cuba ikut sikit je. Tapi the first step, sit down with the saints of Allah, sit down with the people that will bring you closer to Allah Subhanahu wa taala. Orang yang banyak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan timbulkan rasa sayang Nabi Muhammad dalam diri awak. Awak boleh lihat akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam diri mereka. Duduk dengan orang-orang begitu. Allahumma salli ala Muhammad. Nabi Muhammad menyayangi. Antara tanda-tanda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayang the youth. Setiap kali Nabi Muhammad nampak anak muda, dia akan menyapu kepala anak muda tersebut. Apabila berbual, Nabi Muhammad SAW akan letak tangannya di shouldernya budak tersebut untuk membuat seseorang pemuda itu rasa connected, rasa mesra dengan Nabi Muhammad SAW. Kita kadang-kadang kalau disiplin master jalan, kita pun diri takut dia pegang rotan. Allahumma salli Muhammad. Tapi Rasulullah SAW awak tak akan rasa fearful when you are with him. Tapi awak akan rasa awak yang paling dicintai. Masya Allah. Itu akhlak Nabi Muhammad SAW. Awak akan rasa mesra seperti awak ni dah anak Rasulullah SAW. Macam gitu punya closeness, that kind of treatment that Nabi Muhammad SAW will give to the younger people. And there was a time where Rasulullah SAW was sitting in the majlis tengah makan buah. So Rasulullah petik buah, dia kasih budak yang paling muda. Masya Allah. Kita kan kadang-kadang nampak something ke, naklah. Jadi Rasulullah SAW tahu keinginan budak-budak, maka dia kasih buah tersebut kepada budak. Happy tak dapat something daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Happy. Jadi happy tak awak dapat salam reply daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mungkinlah ada seseorang yang awak suka, awak message dia, awak DM dia, dia reply. Happy tak? Happy, lari satu rumah. Yeay. Tapi itu sia-sia. Itu happy hancur. Itu happy buat awak tenggelam ke lembah maksiat. Tapi happy lah bila awak selawat, awak tahu Nabi Muhammad jawab salam awak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Tapi apatah lagi kalau Nabi Muhammad SAW kenal awak nanti ke akhirat. Jadi banyak-banyak selawat. Ini bukan perkara main-main ni selawat. Tapi ingat jangan tinggalkan solat pula. Syariat penting. Solat 5 waktu jaga, berjemaah. Itu pun ikut akhlak Nabi SAW. Jangan awak ketepikan yang fundamental, yang asas. When I say banyak-banyak selawat ni, this is on top of your obligations. Obligations semua tip-top. Awal waktu, jemaah. Kalau boleh di masjid, silakan. Dan banyak selawat. Mantap, Masya Allah. Rasulullah SAW will be proud of you. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. And automatically, when you make a lot of selawat, kadang-kadang kita kata, para awliya Allah ni dah kuranglah kat dunia ni. Dah tak nampaklah orang-orang soleh ni. Kadang-kadang kita tanya diri kita, ada ke lagi? Ada ke? Orang yang solat tiap-tiap malam bertahajud. Ada banyak. Cuma ditutup sebab kita banyak dosa. Jadi antara caranya adalah untuk banyak-banyak selawat. Apabila awak banyak-banyak selawat, awak akan diketemukan dengan orang yang banyak-banyak selawat. Apabila awak banyak-banyak ibadah solat tahajud, awak akan diketemukan dengan orang-orang yang banyak solat tahajud. Tapi kalau awak sebaliknya, awak stuck dalam satu maksiat, awak pun akan ketemukan dengan orang macam itu. Jadi, to remove yourself from there, you have to change yourself. You have to make that effort. Itu usaha. Cinta Nabi, usaha tinggalkan maksiat. Korbankan tenaga awak untuk menuntut ilmu, untuk beramal, dan untuk meluangkan masa dalam ibadah. Seseorang wali Allah, Abah Guru Sukumpul menyatakan pada waktu muda, gunalah sebaik mungkin untuk banyak-banyak beribadah pada Allah, sebab nanti kalau dah kahwin nanti susah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Beliau, Abah Guru Sukumpul, kalau malam Jumaat tak tidur. Kerana dia meluangkan masa the whole night untuk ibadah, untuk baca Quran, untuk selawat. Kenapa Abah Guru Sukumpul kalau dia mengadakan majlis maulid 1 million people attend? Kenapa dimuliakan Banjarmasin Sukumpul tu? Kerana dia banyak muliakan insan yang paling mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lepas mulutnya daripada selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila beliau mendendangkan qasidah dengan penuh kasih sayang dan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu sebab dia dimuliakan, diingati hingga ke hari ini. Walaupun dia dah meninggal, apabila ada majlis maulid, still 1 million people attend. Selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Jadi korbankanlah waktu kita untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk Allah Subhanahu wa taala. Awak korbankan untuk dunia, awak dapat apa? Awak tengok movie the whole night, apa awak dapat? Awak karaoke the whole night, apa awak dapat? Awak tengok YouTube the whole night, apa awak dapat? Awak main game the whole night, apa awak dapat? Fikirkan, game tu boleh kasih syafaat, asbab untuk dekatkan diri dengan awak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. YouTuber yang famous tu, dia kasih awak duit ke? Duit pun tak dapat. Allah Akbar, lama ngantuknya, terus tidur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Choose your sacrifice for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa masa tak mengizinkan. Okay, saya ambil lagi satu slide insya-Allah. It is not the leader amongst the messengers and the best of creations, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, used to tie a stone to his stomach out of hunger. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, not only he care for the youth, he care for every single person around him.
Even though he was hungry, he will starve himself until he tie his stomach dengan stone supaya perut dia makin kecil, makin kecil, makin kecil. To fight that hunger. Pernah tak kita rasa lapar, kita tak boleh makan, kita buat macam itu? Wow, Masya Allah. Look the sacrifice of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam. In some situation, 2 months and more will pass while no fire will be lit in his house, neither for cooking nor for any other purpose. He survived on dates and water. Once he had a guest and wanted to serve him something, so he sent a helper to 9 houses to see if there was any food to be served. Rumah Nabi tak ada makanan. Nabi Muhammad SAW suruh khadimnya, pembantunya, pergi ke 9 rumah untuk tengok ada makanan tak dia nak kasih tetamu. Masya Allah. He had nothing, but he still want to give something. We have everything, but we do not want to give a thing. Because it's ours, it's mine. Allahumma salli Muhammad. Sometimes when Allah give us a lot of nikmah, it's not only for you. It's to be shared. Allah is testing you. Awak ada 10 chocolate bar. Allah nak tengok, will you give 9 away? Or you are so selfish? You are so I don't know what word. Allahumma salli Muhammad. You eat all 10. Okay lah, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, I finish my 10 chocolate. Tak pernah ingat pasal orang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ikat perut, tak ada makanan. He have nothing, he still want to give something. Look at the heart of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada tak orang macam ini? Belajar daripada orang tu. Learn from that kind of person. That think of others, selfless. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. When we eat, do we only think about our stomach? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Do we only think about our wallet? We take out money, okay, I take out $3. I still have $7. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. But have you thought of people that don't even have money to pay for their food? Allahumma salli, and you don't want to share. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kadang-kadang bila kita diberikan banyak benda, nikmat, bukan hanya untuk kita syukur, tapi itu adalah satu cara untuk awak memberi. Sebab Allah sayang awak. Itu sebab awak punya rezeki murah. Allah berikan awak banyak untuk awak kongsi. Not for yourself. Allah nak tengok. Masya Allah. Do you keep for yourself? Masya Allah. Awak ada 10 siwak. Boleh pakai 10 siwak satu kali. Gigi pun tak cabut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi gunakan. Santai orang kasih awak 10 siwak. Awak dapat tahu free, bukan awak bayar pun. Apa salahnya orang ni tak ada siwak, kasih siwak. Dia solat 70 ganjaran, awak pun dapat. Masya Allah, tabarakallah. Jadi lihat perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But none was found for him to serve his guests. Tak ada. On the day he died, his armor was still pawned with a Jew for a measure of barley, which was on the day was all that there was to eat in his house. Masya Allah. Tabarakallah. Kita Masya Allah. Mi Maggi sedap dimakan, ada satu drawer standby. Anytime lapar je masak Maggi. Semua orang tahu masak Maggi. Budak primary 6 pun tahu makan Maggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masya Allah. Jadi kita nak kena belajar akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. When a young person wants to learn about Islam, wants to get close to Allah Subhanahu Wa Taala, the first thing that he or she should learn is about the akhlak of Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lembutkan hati itu. Lembutkan hati itu untuk belajar mengenai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah idola kita, itulah hero kita, itulah pemberi syafaat kita nanti ke akhirat. Jangan ketepikan Nabi dalam kehidupan kamu. Kamu akan sengsara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi rebutlah peluang ini pada bulan Rabiul Awal. Banyak majlis-majlis yang membaca syama'il, membaca sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengikutilah contoh.
Kita nak ada generasi yang banyak mengikuti akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hidupkanlah, semarakkanlah dunia ini dengan banyak selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Do your part. Masya Allah. When I see there's inside WhatsApp 1000 selawat challenge. Masya Allah. There's a good initiative. 1000. Some people might say, banyaknya. Susahnya. Possible ke selawat 1000? Masya Allah. Tabarakallah. Kita boleh tengok movie 3 jam tak bergerak dalam sinema. Apa salah kita selawat 2 jam lah. Boleh sampai 1000. Jadi ingat, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini adalah penjara untuk orang-orang mukmin, tetapi syurga untuk orang kafir. Penjara maksud apa di sini? Iaitu penjarakan hawa nafsu awak. Orang mukmin dia ketepikan nafsunya. Dia utamakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya. Wallahu a'lam bisawab. Saya berhenti di sini. Moga-moga apa yang kita sampaikan pada hari ini manfaat insya-Allah. Moga-moga Allah redai amalan kita yang sikit ini. Moga-moga Allah berikan kita istiqamah dan ikhlas. Moga-moga Allah sentiasakan bersih hati kita. Allah bersihkan mata kita. Allah bersihkan telinga kita. Allah bersihkan lidah kita. Allah bersihkan segala tubuh badan kita. Allah bersihkan hati kita terutamanya. Dan moga-moga kita dapat jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi-mimpi kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala izinkan kita untuk banyak-banyak selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga hati kita sentiasa terikat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga tidak akan putus hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita dapat genggam tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hati-hati kita, dan moga-moga kita dapat bersama-sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak, dan moga-moga Nabi Muhammad kenal kita, kenal ibu bapa kita, kenal murid-murid kita, kenal guru-guru kita, dan memberikan kita syafaatnya nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa afa minkum. Saya sediakan ruang dan masa ini untuk soalan insya-Allah. Baik, yang pertama, Ustaz, actually bila kita use in a sentence Nabi sallallahu alaihi wasallam and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kedua-duanya sama. Apabila awak menyebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan awak gunakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak translate it into English, Nabi is prophet, Rasul is messenger. Macam gitu. Tapi apabila awak dengar Nabi Muhammad, awak dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebutkanlah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling kedekut, orang yang paling lokek adalah apabila dia dengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tidak berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu juga merupakan tanda seseorang hatinya terikat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah apabila dia dengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia akan berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi Assalamualaikum Ustaz. Maaf Ustaz, saya ada soalan, yakni apakah cara-caranya untuk betul-betul rindu dan mahabbah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Baik, cara-caranya adalah awak harus ingat perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum dia meninggalkan dunia ini, dia hanya mengingati umatnya. Masya-Allah. Dia risau akan umatnya. Dia nak make sure umatnya dalam keadaan yang selamat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Jadi untuk rasa rindu tu, baik. Bab rindu ni, awak nak tahu apakah definisi rindu adalah awak banyak selawat sampai awak nangis. Sampai awak sangat nak jumpa Nabi Muhammad SAW. Itu baru rindu. Bukan awak rindu classmate awak,
baru June holiday dah rindu. Tu palsu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tetapi rindu yang sebenar adalah apabila kamu banyak selawat dan kamu sangat teringin jumpa Nabi Muhammad SAW. Itulah definisi rindu. Mahabbah, cinta kasih sayang kepada Nabi Muhammad SAW adalah awak tinggalkan maksiat. Awak kata awak cinta Nabi kan? Awak kata awak sayang Nabi kan? Maka cara yang betul awak usaha dan eventually tinggalkan tabiat-tabiat buruk awak tu. Jadi itulah baru mahabbah dengan Nabi. Mahabbah dengan maksiat tak boleh mix. Masya Allah. Contoh awak minum air. Ais Milo, dinosaur. Lepas tu ada najis. Awak minum tak? Tak minum. Jadi jangan rosakkan nama mahabbah dengan kemaksiatan. Dia ibarat Milo dinosaur, awak letak najis. Saya pun tak nak minum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salam Ustaz. Ustaz boleh explainkan semua terhadap maulid itu bid'ah? Saya tak tahu macam mana nak explain kat kawan saya. Masya Allah, tabarakallah. Baik, secara ringkasan. Bid'ah itu innovation. Saya bukan orang yang terbaik untuk memberikan perkongsian ini, tapi saya cuba. Jadi bid'ah itu adalah sesuatu perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi ada dua macam bid'ah yang hasanah dengan bid'ah yang dolalah. Jadi asalkan perkara itu tidak melanggarkan syariat. Asalkan dia tidak menduakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka lebih-lebih lagi dia membantu kita untuk tingkatkan ketakwaan kita, tingkatkan mahabbah kita. Silakan. Saya kasih contoh. Ini contohnya maulid. Maulid apa yang kita lakukan? Kita baca selawat, mengekspresikan kasih sayang kita dengan Nabi Muhammad dengan selawat. Dalam maulid ada ayat Quran. Dalam maulid ada sirah, sejarah. Jadi kita belajar menuntut ilmu dalam maulid itu. Tapi orang akan cakap, tapi Nabi tak buat. Masya Allah, tabarakallah. Saya tanya awak, Nabi ada handphone? Awak pakai handphone? Nabi tengok TV? Awak tengok TV? Masya Allah. Nabi Muhammad naik kuda. Awak naik bas, awak naik kereta. Nabi tak buat apa? Masya Allah, tabarakallah. Ada orang pakai handphone tu untuk tengok maksiat, untuk buat dosa. Awak tak cegah pun orang itu. Tapi seseorang nak baca maulid, berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW, mengekspresikan cinta, awak halang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Minta maaf kalau jawapan saya ni kurang memuaskan, tapi saya hanya ingin memberi contoh-contoh yang mungkin boleh memahamkan kita. Moga-moga manfaat dunia akhirat insya-Allah. Ustaz, betul ke kita harus lebihkan bersedih daripada ketawa? Okey, bersedih kat sini, bersedih untuk Allah. Awak sedih sebab awak terlambatkan solat awak. Awak patut sedih, bukan ketawa. Awak sedih sebab awak terjatuh kepada maksiat. Awak sedih, bukan ketawa. Awak sedih kerana awak termaki kawan awak sebab awak marah. Tu awak kena sedih, bukan ketawa. Tadi aku maki dia. Tadi aku tumbuk dia. Tadi aku kalahkan dia. Awak ketawa kat rumah. Awak melakukan maksiat, awak senyum balik rumah. Best You should be crying because you made a mistake. Bukan ketawa. Jadi apabila awak cakap bersedih dan ketawa ni, dalam kitab Al-Hikam ada menulis, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, antara tanda hati itu makmur adalah dia bersedih atas dosa yang dia pernah lakukan. Dan antara hati yang hancur adalah dia tak rasa apa-apa setelah melakukan dosa tersebut.
maka you have to do something about it. Okay. Jadi, orang yang banyak ketawa di dunia, dia akan nangis di akhirat. Orang yang banyak menangis kerana Allah di dunia, pada waktu malam, dia akan banyak senyum dan ketawa ke akhirat. Orang yang melakukan dosa dalam keadaan ketawa, dia akan masuk neraka dalam keadaan menangis. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salam Ustaz kena sangka baik selalu. Nanti selamanya jadi baik. Betul kan Ustaz? Sekian, terima kasih. Naam. Sangkaan baik itu sangat-sangat penting. Walaupun keadaan itu kurang baik, tapi dengan sangkaan awak yang baik itu, insya-Allah akan jadi baik. Guru saya sentiasa menyebutkan, kalau niat awak baik, Allah akan kasih yang terbaik. Macam itu sekali. Jadi baik sangka dengan Allah, baik sangka dengan manusia. Terima kasih. Seterusnya, lebihkan sedih in a sense untuk ingat dan atas perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, awak terkenang jasa dan awak merasakan awak harus melakukan sesuatu untuk membalas itu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan meninggalkan maksiat. Insya-Allah. Salam Ustaz as a disciple. Disciple apa? Murid As a student that do khidmat, sometimes we feel that we are not sincere enough and wants acknowledgement from our teachers. How can we overcome it, Ustaz? Syukran Ustaz. Baik, ini dalam bab khidmat. Sudah tentu dalam khidmat ini harus dikejarkan dalam diri seseorang murid. Sebab dia akan menyebabkan banyak pintu futuh untuk dibuka untuk murid tersebut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka apabila awak nak merapatkan diri dengan guru awak nak berkhidmat, kadang-kala awak diuji apabila awak tidak di-acknowledge, apabila awak tidak dizahirkan itu kasih sayang. Dalam khidmat ni ada satu fasa di mana kadang-kala diketepikan itu tarbiyah. Awak rasa guru awak tu macam ketepikan awak, tapi dia tengah test kesetiaan awak daripada keikhlasan awak. Maka khidmatlah dengan niat walaupun awak tak dapat apa-apa, teruskan. Sebab hakikatnya Allah yang akan berikan ganjaran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Untuk bersama guru awak itulah hadiah yang paling besar dalam khidmat tu. Walaupun dia tak ucapkan apa-apa, walaupun dia tak kasih awak shawl dia, walaupun dia tak kasih awak tasbih dia, tapi itu bersama, itu berkat dalam ilmu awak, cahaya yang awak bawa balik untuk lawan hawa nafsu awak apabila awak bersendirian, itulah sebesar-besar athar. Itulah sebesar-besar bekas apabila awak berkhidmat dengan guru awak. That's what we want. To have that strength to fight our nafs when we are alone. Because when we are alone, when we think that we are alone, we are daring enough to do sins. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So it's okay kalau guru awak tak acknowledge. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini belum lagi bab di mana awak tidak dilayani dengan baik. Itu ujian, jangan buruk sangka dengan guru pula. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Walaupun awak ditegur, mungkin awak nak merajuk dan sebagainya. Itu pun satu fasa di mana seseorang murid tu akan diuji. Jadi nak kena banyak-banyak baik sangka. Itu sebab ulama-ulama seperti Imam Nawawi, setiap kali dia nak bagi majlis ilmu, dia akan doa pada Allah dengan sedekahnya, ya Allah, tutupkanlah aib guruku. Sebab kadang-kala aib guru tu awak akan ternampak. Dan Allah nak test awak punya keyakinan terhadap guru tu akan menaik atau meningkat ataupun sama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi kebiasaannya orang punya keyakinan tu turun. Dia kata guru ni tak betul. Padahal guru tu dah jaga alif bata sampai ya.
Guru itulah yang ajar dia Al-Fatihah. Guru itulah yang ajar memperbaiki dia punya 3 kul. Tapi disebabkan kekurangan yang sedikit tu, dia kata ni bukan orang betul ni. Dia boleh cakap orang ni sesat lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Dia boleh kata dia tak ajar betul. Allah. Padahal your first step, he was there to pick you up. He was there to pick you up when you know nothing. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, banyak soalan ya. Oh, sama-sama. Irwan. Kawan awak ada kat sini. Imran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay. Also, can we ask from Rasulullah SAW, won't that be considered as duakan Allah? And trying to understand practices like this that I've noticed and been placed into. Thank you in advance, Ustaz. Baik. When we ask Rasulullah SAW, we are asking him to make doa for us. We do not ask Rasulullah because we ask from Allah. But when we ask Rasulullah SAW to doa for us, to forgive, to ask Allah to forgive us. Macam gitu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So it's a way, it's like when you have a connection, it's like a VIP ticket that Rasulullah makes doa for you. Orang yang dekat dengan Allah, doa dia lebih makbul. Itu sebab kita minta doa mereka. Kita suruh ibu bapa doakan kita sebab kita tahu Allah yang letakkan berkat dekat ibu bapa kita. Macam gitu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, hakikatnya apabila kita berdoa minta Nabi Muhammad doakan kita. Sebab doanya lebih mustajab. Sebab Rasulullah kekasih Allah. Orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, it's good that you clarify. Sometimes people ingat kita minta Nabi. Kita tepikan Allah. Tidak. Rasulullah adalah pesuruh Allah. We know that. Allah adalah Allah. We know that. We never say Rasulullah is Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So it's good that you clear this. InsyaAllah. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. There were times I really tried to intend to dream of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, but I ended up dreaming of different teachers instead. What am I to interpret and do? Any other advices too? Jazakallah khair dunia akhirat, Ustaz. Okay. Continue making that amal. Don't stop. Doesn't mean that you have not dreamt that is the end. Kalau awak betul-betul nak jumpa, terus usaha. Masya Allah, tabarakallah. Seperti mana tadi saya sebutkan, selawat sampai tersambung, sampai terjumpa. Rindu ni tak boleh diubati tanpa bersama. Kalau awak betul-betul rindu Nabi, bila awak dah jumpa Nabi, baru rindu tu hilang. Kalau awak rindu seseorang tu, tengok gambar tak cukup tau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi bila awak bersama, hati awak tenang. Ni rindu yang benar. Saya bukan cakap rindu yang palsu. Itu hancur. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi bila dah rindu tu, awak akan usaha. Okay, it's good that you mimpi other teachers. Itu tanda yang baik. You are getting closer and closer because maybe those teachers are the teachers that always teach about Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So itu tanda yang baik, teruskan. Tanda-tanda kebahagiaan adalah awak ada mimpi-mimpi yang baik. Moga-moga Allah berikan kita peluang untuk mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum tidur tu cakaplah, lafazkanlah, ya Allah, izinkanlah aku untuk jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu tidur. Macam gitu. Ya Allah, English. Ya Allah, I really want to meet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in my dream. Please allow that, ya Allah. Then you sleep. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada seseorang murid ni datang kepada gurunya.
So dia datang kepada gurunya ni, dia kata, wahai guruku, aku nak jumpa Nabi Muhammad SAW. Boleh ajarkan tak amalan? So gurunya kata, baik, pada malam ini kamu akan menginap di rumah aku. So dia diberikan bilik untuk tidur. Tapi sebelum tidur, guru kata, makan ni garam. Gurunya suruh makan garam sebelum tidur. Dia pun boleh, apa ni? Nak mimpi Nabi makan garam pula. Tak apa, dia pun buat. So dia pun tidur. So bila dia bangun, dia jumpa gurunya. Wahai guruku, aku tak mimpi Nabi pun. So guru ni tanya, apa yang kau mimpi? Aku mimpi air yang banyak dan aku minum. Apa yang kau fikirkan sebelum kau tidur? Aku haus, wahai guruku. Tu sebab aku fikir pasal air je. Sebab kadang-kadang kita makan benda salty. Kadang-kadang ada Ajinomoto. Haus. Jadi fikir nak air. Tapi guru dia suruh tidur, dia tidur. So dia fikir sangat dengan mendalam, denak sangat minum air sampai dia termimpi air. Jadi guru tu mengajar beliau, sama juga. Jikalau kamu benar-benar nak jumpa Nabi Muhammad SAW, sebelum tidur tu banyak fikirkan tentang Nabi Muhammad SAW, kamu akan ketemu Nabi Muhammad SAW. Ini namanya tarbiyah. Is outside the textbook. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi banyak-banyak bayangkan, ingat Nabi Muhammad SAW. Dengarlah qasidah ke tengah tidur, lau kana bainana al-habib. Tu lagu sedih dan sebagainya. Awak dengar, awak feeling sikit. Awak mungkin letak lampu hijau dalam bilik awak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, last question. Ustaz, is there a book on how to khidmat to guru? As you seen to share that there are a couple of phases doing khidmat. Oh, Masya Allah. I have not seen any book pertaining this. This is how to say authentic experience lah. Allahumma salli ala Muhammad. Different murid will go through different kind. There is no specific. And bab khidmat ni adalah sesuatu perkara yang dilalui dalam kehidupan seseorang murid itu. Jikalau ada peluang itu. Tak semua murid akan diberikan itu peluang. Jadi mungkinlah buku yang boleh bantu awak adalah kitab Ta'limu Ta'lim, Syekh Az-Zannuji. Ataupun dalam kitab Bidayatul Hidayah, bab adab dengan guru. Itu semua ada tulis. Tapi saya rasa lebih terperinci, lebih detail adalah kitab Ta'limu Ta'lim. We have already khatam that book before Adab Suluk Murid. Boleh juga baca kitab Adab Suluk Murid. This is the book that we are reading together. It also mention about adab. So khidmat ini, kunci khidmat adalah adab. Kebiasaannya guru tu akan buka pintu khidmat kepada murid tersebut tergantung dengan adabnya. Apabila guru tu senang dengan murid itu, akan mudah untuk diberikan peluang untuk khidmat. Macam itu. Kunci untuk adab, ikhlas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Syukran Ustaz. Ustaz saya pun sama. Asyik mimpi teacher like Ustaz Mukhtar, Ustaz Muhsin. Oh, Masya Allah. Tabarakallah. Moga-moga mimpi-mimpi itu mimpi-mimpi yang indah. Tapi nasihat saya, kalau awak mimpi macam ini, keep it to yourself. Takut awak bangga diri. Wah, champion aku mimpi. And you feel superior. Kau ada mimpi tak? Aku mimpi tau, Habib Ali Al-Jufri. Allahumma salli ala Muhammad. Habib Ali Al-Jufri pegang my shoulder tau in my mimpi. So you feel proud. Habib dah tak selawat lagi. You think you dah reach. Tu permainan sebenarnya. Allahumma salli ala. Okay, ni last question InsyaAllah. Question awak besar. Is it normal to feel shy around guru? Macam I feel so inferior, but in a good way. Cuma I can feel it can be bad too, cause then I lose adab. Okay. Yes, you have to have that malu. And I think you are a lady. Sudah tentulah. Al-haya minal iman.
Sifat malu tu daripada iman. So it's good to have sifat malu dalam diri, not only for ladies but also for guys. So ingat, kalau dalam bab ini, adab dan rapat tidak boleh dipisahkan. Walaupun guru tu treat awak sebagai kawannya, awak tak boleh treat guru tu sebagai kawan awak. He is doing that because of his humility, because he want to make you feel comfortable with him. Tapi you don't berbual kau aku dengan dia. You don't call him bro. Bro, let's go for teh tarik, mengerti. Boleh macam itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkinlah guru tu cakap, it's okay, boleh, no problem. Tapi kalau awak jaga sebagai murid, pintu futuh buka, pintu futuh buka, pintu futuh buka. Ini awak harus lalui sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ini fasah dalam kehidupan di mana kita sentiasa perlu dibimbing. Ingat kisah sahabat Anas bin Malik. Dia khidmat, dia bersama Nabi SAW 10 tahun. Dan dia menjadi insan yang mulia. Sebab dia bersama insan yang mulia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 10 years bukan wasted. Apabila awak korbankan waktu awak untuk ilmu agama, untuk zikir, untuk beramal, untuk selawat, untuk khidmat, never ever see it as wasting of time. Later when you grow up, when you turn 25, when you turn 26, when you turn 30, you see, Masya Allah, ni berkatnya aku meluangkan masa untuk Allah pada waktu mudaku, aku korbankan hawa nafsuku, aku korbankan bisikan syaitan. Ini rupanya Allah nak berikan ganjaran dalam kehidupanku. Masya Allah, dunia ni sementara ya Allah. Tapi Engkau berikan aku segalanya. Kau berikan aku keselesaan. Kau berikan aku keluarga yang bahagia dan sebagainya. Everything falls into place. Where did it all came from? From the sacrifices that you do when you are young. Sama juga kalau orang tu dalam keadaan yang kekosongan nanti bila dia dah 30. Baru dia nak cari Allah dan dia akan cakap, ya Allah, kalaulah aku tahu, dulu aku banyak belajar, dulu aku banyak khidmat, dulu aku banyak beramal, aku tak buat tu maksiat yang sia-sia tu semua, ya Allah. Kalau aku tahu hidup aku akan macam gini, Masya Allah, apa yang aku nak jawab nanti ke akhirat, ya Allah. Jadi start now. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Very apt. Thank you, Ustaz. Apt apa? Cukup. Maybe sometimes guru, it's okay, it's not really okay. Jadi awak gunakan hati awak untuk rasa. Murid yang ikhlas, dia akan rasa kalau itu jawapannya ke tidak. Allahumma salli ala sayyidina. Tapi kalau unsure, tanya straightforward. Jangan ada zone. Jangan ada tu sangkaan. Whatever things you are unsure, whatever things you are feeling in your heart, awak tak rasa unhappy, voice it out. Ustaz, Ustazah, saya rasa macam gini. Is this the right feeling? Saya rasa macam saya benci ya Ustaz. For example, syaitan kadang-kadang bisik. Saya macam tak suka Ustaz. Kenapa Ustaz layan dia macam itu? Ustaz layan saya macam gini? Tanya dengan baik-baiklah. Kadang-kadang was-was syaitan kat telinga ni. Pasal was-was syaitan ni, itu tanda syaitan is around you. Because was-was to whisper. You only get whispers when you are near somebody. You whisper to someone's ear. Means syaitan is near. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Therefore, banyak-banyak ta'awuz a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Surah An-Nas dengan la ilaha illallah untuk hilangkan was-was syaitan. Wallahu a'lam bishawab. Ustaz, tapi saya pun early 19 years old tapi rasa sudah kosong Ustaz walaupun ibadah. Masya Allah. Jadi hadirkan Allah dalam ibadahmu. Jangan melakukan sesuatu kerana manusia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sama-sama kita akhiri dengan selawat Bani Hashim. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala nabiyil hashimi
محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Right, please take care everybody. Ingat, kesabaran itu adalah kekuatan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.